Longinus Armando atole hirak ne iya niak narfa tingkai koli dilik semana ne. Longinus atetem benefisi hus siguransi sosial maka tu garante vida trabajador ba tempu naru tamba ne banyira trabajador sira karak asesu ba siguransi sosial dan kitama idade reforma. Mai beba trabajador ne be foti lisensa ba maternidade no paternidade belhetan subsidiu hus siguransi sosial. Sekarik fungsionaru idah kara, kara hetan inya diri tu ba subsidi. Hans exemplo oleh ba maternidade depois ka antes domingo ida nya tama ba nya lisensa nya bele mai hatama requerimento direta iha a segurança social iha rua kai koli ou ex ministério solidariedade social hori nune amnya direção nya ne bele prosesa hela ita bot sernya o subsidi refere mai be direta tem que mai hene sekarik nia partus tia ona exemplu kau hola exemplu ba maternidade ni katos oang ka nia familia lori requerimento ne beke komisão disculpa amnian itnian edifício hene prepara tia ona itnian funcionar se prepara tia ona para se vele prense depois ami trata misura wat ne sirne hotu direta ba sirnian nomor bankare ho dehal pagamento. How to explain to ang kono ba mate niyan para sa mate iya bot truan beke ita precisa esclarece di dia. Primero iya subsidi mate iya mos pensan sobrevivencia. Ba funcionario ser nebe ke nya fue resistar pues nya mate exemplo nya mate si dokto tinang si dokto mate ni direto atu hetan subsidi. Subsidi morte. Mas se quando funcionário né, minha contribuição né, ali o dia ou na tempo nível que determina, exemplo ali tinha Lima, se minha mate, primeiro família se era mais trata o look maca, minha subsidi ba morte o look lai, subsidi morte né, minha retan salário fulan tolo, para o ato ajuda processo vulnerável durante a matvian minha, depois outro dia família certa que mais filho fala a tu trata niña pensam sobre pensam velhice niña nebe se niña niña contribuição ne tina ne tona niña além de niña hetan subsidi morte niña mos hetan pensam sobrevivência. Governo ahu establece segurança social e atinan rihun ruas nulu resting hitu, no oras ne resista una companhia quase atu sualu hitu nulu resencia, no funcionário tanto público no privado besik rihun sa nulu resencia. Felicitas Borges, Batli Sarmento, Ziamen.